sáf-sáf gorí buzí faribá, mui tuáñráre kessú. Iín añára báfi aidde bicí deri ór. Hoiyé age becá bicí deri óban. Toi ze manúiccúa hotá hoiyé, hotá iín keret. UN e añárálla bálai gorédde noó. UN e añárár milolla, añárár hókol, añárár zatilla bálai gorédde noó. UN or bálai sirif yián añárár koumoré honódilla dahái, salai, kath wagera diyé onno decór mazé rakír buli hoi, duniyattú kessú foicá tulódde hín, añáráre saladde hín. Hítara soli faredde yián. Noóile UN or hotá honikka mane de noó. UN hoódde ibá rifuzi, tinare rifuzi. Ítara kessú dec mili koumoré kessú hába de. Hétolla UNHCR e honódin tuáñre bálai goríbo hoódde rasta yián meri di faribó hoódde, UNHCR or hotá rosibó hoódde hotá yián hono asé né? Nái. Beggúnor hotár mun matóilde añár báiye hotá óilde yián. Te añára UN gorí gorí moribá. Añára dóilla fura kuailla, nakista ola, fura ari koum ola añárar bútore ar nái. Kiyólla hoilé, sáf-sáf gorí hoitó sailé añára UN gorí gorí mori. Hotá hoitó sailé Allah uddú añárar dilor mazé niyala feli. Tóile ehón aiyó. OIC hoódde íbaye añárálla buli eklas boirok nogorédde ho bosór, tuáñrattú monot asé né? Ze tarikólloti Yukrein larái boijjé, ze tarikólloti Pakistánor Imran Khánoré gereftar goijjé, híyaloti OIC r honó duniyar honó decór boirok ó hótom ói giyé goi, OIC r eklas ó hótom ói giyé goi, OIC r ettefak ó hótom ói giyé. Buijjó né? E aziya musolmanor dec OIC hoódde hín, tará boirok ói nofarí, boirok nogorí, Folistinar de duniyar mazé zedún dec mair hár, zoldola ókkol solor, larái ókkol solor. OIC e uggúa uddúa boirok goijjé de nái, ere bútore. Añárálla uddúa ekkán eklas ekka boirok goijjé de hotá niyalai de nái. Lekin Pakistan nan zodi cánti tákito, OIC r dec, musolmanor dec, beggín dawot di Pakistanor mazé OIC r eklas bosóror fítte duibar goré, tinbar uddúa goré. Buijjó né? Toi OIC r boirok zodi óito, añárar hotá tuilto. Híyan de kessú añárálla asór óito né? Tóile Saudi Arabor dare boni giyé goi, Yomanor dare boni giyé goi, Turki de lori sori no fare, onora hoi faro niya? Mati to de beca beci añárálla support gorí Turkiye OIC r eklas beca beci goittó de yián. Aziya ho bosór amán Turkiye abas ódde kúli no fare de hobar né? Toddúr Rohingyar hotá bad do. Añárar zatilla kiyólla? Turki natur bútore guilla. Ekkán né? Ar dui lombor or mazé musolmanor dec Iran loi larái baijjé loti musolmanor decoré ekkánot milai aní no fare. Saudi Arab na tabaki, zodi OIC r eklas goródde óile duniyar mazé solodde Amerikar loi larái, Turkir uore uddúa nozoriya hóraf óibo hoódde hotá yián. Híyan dahá za. Ói né? Tóile háir híkka no zai. Zeén óibo. Ziyán ICC kurot mazé hédinna faisalanama ógiyoi goi. Híyanor mazé añárálla genocide atinno fáñwara ICC kanza thok goittó. Hoi faro né onora? Mui Allattú bicí magomor. Hone edda gottí Allaye añáráre ekkán rahámot goríbo né buli. E koumor zati walla zasé, hone edda gottí añárálla ekkán honímikka OIC ók, ze hono decót boirok ói, ekkán faisalanama zasé, dóre gorí niyolibálla buli. Allattú bicí magató asóm. Toi honímikkattú ekkán rasta kúlibo né Allah añárálla buli, noóile hono ekkán muda nái. Hétolla Bormaye, Miyonlaye etodilla harbar goródde. Hoi faro né? Tóile ehón OIC r boirok zetór nái, tóile OIC r boirok kiyólla nái? Turki edda gottí fáñsi giyé goi. Iranolla matibo né, Siriyalla matibo né, zamela mazé fori giyé, Falestinolla matibo né, zamelalla fori giyé goi. Edda hoite tattí Amerikan adde Natur bútore théng gola diya muckil ói giyé goi. Iran ekkán mozulot fori giyé goi lorait. Saudi Arob adde UAE, Iranor fisé adde Amerikanor sáñti. Yomon hikka laigga. Toi ar Pakistan ek hodar mazé asé, zolzola hoile zolzola. Manúic mara, kanun nai, adalot nai, bicar nai. E surotor mamela. Tóile báiyain, añárálla buli OIC dec boro gorí farer né? Hétolla hoitó zamodde OIC dec borok nogoródde aijja ho bosóror. Ziyán ICC court-or mazé faisalar nama ekkuare clear goijjé, híyanor mazé fáñwaran thok ówa óito. Tóile fáñwaran kiyólla thok nogorí házori hobar né? Amerikan. Buijjó né? Fáñwaran thok goittó nodódde Amerikan. Fáñwaran thok goríbar luwañgi goi diyó. Óde Amerikanor átot. ICC court-ot toskara gorónor baade ekkuare beggín fas ónor baade yó fáñwaran thok nogoré. Kiyólla hobar né yián? Amerikanor plan yián beci hótora. Añára muúmikká hísab óile, age hoiyóm ni hotá iín báiyain. Iín clear saf siyót óbbe. Añáráre duk dedde yó United Nation, UN, Amerikan. Añáráre mair hábar diyó United Nation, Amerikan. Yián honiké no. Kiyólla hobar né, ICC court-ottí fáñwaran thok goittó nodódde yó Amerikaye. ICC court-ot faisalar nama ói giyé hoódde yián ó te sugú dikké. Yá baade yó fáñwaran thok goittó kiyá nodette? Tuáñra no héng goibá atin. 100%-or mazé 100%. Hér ekkán mazé mazé policy asé. Amerikan de Musolman loi adde mukabela gorí lare zamilat foijjé. Manúic ókkol beci maijjé. Rohingyar million million Rohingya ókkolor mosola yiánoré cáñgor diya foredde ICC court-ottí fáñwaran thok gorí nodónor maána ki? Añárálla buli Musolmane mojbur ói Amerikanottí modot magon. Ek lombor hotá óilde yián. Hítattí rasta yián banai zede híte. Muka yián. Ar kessú nai. Noóile hé durot tákok. Fáñwaran thok goittó nodim. Yá baade OIC-r borok óile, OIC-r borok ónor, yá baade Rohingya Musolmanolla buli, Musolmanor dec, mor hañsé mojbur ók. Kiyólla tar ijjot de nai, tattí kanun de nai. Yá baade añárálla buli Musolmanor dec, tar hañsé mojbur ói óan lager né? Hín to hono añárar Musolman dormo uggúa óileyo zati añárar de no. Ar OIC ye zasé borok óileyo no óileyo tarlla añárálla buli tar hañsé zai mojbur óibo né? Beggín ek ói giyé dec. Hétolla añárar Musolmanor dec OIC ókkole borok no gorér, ar añárálla matiyó no farér. Muúntu ki foóñiccé? Cín adde Rasia. Bormalla zodi mati de óile, hámaká itará muúntu aibó de yián hoi fare. Hétolla Amerikane óde óde nizor koumor uore nizor zatir hók faito no dibo de. UN yó, United Nation ó, Amerikan ó. E complete rasta yián beci durot loti banai aiccé ite. Buijjó né? Noóile añárálla duniya mazé 193 nán dec successful ói giyói. Yián Malaysia ye hoi fare. Gura ASEAN ó hoi fare. Gura Malaysia ye gura hoi fare, Indonesia ye hoi fare, har Musolmanor dece hoi fare. Sirif ekkán sit baki roiyé de. Añára ibár mazé noóile dec faiyum, noóile añárar tháir onsa meri gura fa foribó. Hé duror mazé lokkon di roiyé diya. Híyan har átot hobar né? Amerikanor átot. Tóile añárar Musolmanor dece zai de Amerikanor fot dóribo goi né añárálla buli? No óibo. Híyanor uore tela telir bútore añárar mamela táigiyoi goi diya. Noóile be complete. Añárar mamela successful ói giyé. ICC kurotti fáñwara thok gorí fara foitto. Amerikana thok goitto no dodde. Óito fare mumikka odo odo. Butijja Mogore ók, odo odo NUG re ók, odo odo asé, Borma sorkarore ók, butijja tará support mar. Héen gorá faibo de beci asé monti. Iín óilde Suicor plan, Amerikar plan. Ótoine e hoór hotá, noóile e hoór hotá hoi faro no onora? Hono hosúr nái añárattí. E hoór hotá no bana. European an uddá no matar de hoi faro ne British. Hondilla soitan ókkol. Híine mara badde añáráre. Hók hotá hoitó sailé añáráre mara badde, zala de, duk fa badde híine. Zobin faito no dodde uddá híine. Sirif musolmanor dec asé de híin refugee de uggúa doóñr refugee, boro refugee añára Bangladecót. Mane hámaka tuáñra musolmanor decottí mor hañsé mojbur ówa foribó hoódde hotá yían. Mane mojbur no ódde óile koum ibá aró hítara bútoijja koum ibáre zala faibó, mara faibó. Ótoine doriyat mori zargói de 500 600 koum ekkán ripot uddá no niyólo de hobar no tuáñra. Iín UN or adde, United Nation or adde, American or plan. Mui tuáñrare ekkána gorí hoi de ham de. Ótoine kudurot nái bái aní. Zodi musolmanor decín zodi ekkattá ói tákito, OIC r eklas gorí faitto, ekkán conference gorí faitto, ekkán buzí faittam de ki OIC añárálla ki issue tuli ainné de yían. Tóile OIC eklas gorí farer né, boirok gorí farer né, issue tuli mottor uti de zon icáte elan gorí aijjé Amerikane, nam ekkán di aijjé. ICC kurut de faisala ói giyé goi, fáñwara de thok gorí no farer. Yían musolmanor dece ki zai de hoi farer né fáñwara thok gorí buli, hoi fare odi ba odi uite soitan Amerika. Mane, to bóle híyanolla bazai aijjé de yían. Onora biccác goríba né? Sirif híyanolla bazai aijjé de. Tóile musolmanor dece añárálla buli zai Amerikanotte tóngso goríbo né? Tóile híte saádde ki musolmanor dec tar fúañti saáti óibo, ode saáti don, ode tar hañsé mojbur on. E jinis yíanor modde lokkón diya aijjé né, musolmanor dece añárálla buli zaiyadde Amerikanor bútore zai honodin toskora no goríbo, hotá no hoibo. Tóile ki óibo mamela? Hosái fáñwara mor thok no gorí no dibo, hé duro lokkón diya eribo, tar bade tamacá deká faibo, aró uzan wafes, bútoijja añáráre mara faibo. E suc yían. Iín óilde duniyabir lor siyasi policy suc Amerikanor. Buijjó né? E mamela óilde yían. Iín beci durottí bafi endilla ítara gorí plan loi aiccé de mamela iín. Iín añára hoi no fari de no. Musolmanor dece hoi fare. Etolla, tóile ziyán Iranor mamela loi ade lorai soler hér musolmanor dec. Ekkán loi ekkán ehón milto no de hoi faro né? Etolla OIC r boirok ói no fare fán. OIC r bútore boirok óile mottor Amerikanolla fir hótara. Tóile Pakistan gom táito na. OIC r boirok óile siri matái aní Pakistanor modde boirok goittó. Imran Khan táito hobar goijjé. Rohingyar mosola mamela hobar tuille. Mane, Turkir musolmanor, tase Saudi Arobor hár hár musolmanor decor bol óilde Pakistan. Tóile ítar decor modde zai OIC boirok goittó. Aziya añárálla OIC boirok no gorédde aziya ho bosór ói giyé goi, báfi só. Ukraine modde lorai baijjé loti. Tóile hétolla añára engori morir, engori duk fair. Engori dolor añáráre. Hono ijjot sára, kom sára héndilla ói giyé goi. Ótoine, tóile etolla añáráre duk dedde, añárar uore nosol kuc hótara goredde, hono hobar nai. Ódode Amerika, United Nation. Iín honikka no ar. Hétolla bái ain, añí onoráre hoitó saidé, United Nation, UN tuáñrare hórat dibolla, hórat hábaibolla, tuáñra hítarare support gorí faribá. Ar kessúlla nái. Buijjó né? Hítara honódin añáráre Zetákkal musolmanor dec asé, híine añárálla buli Amerikare zai holla no zurogói, toskara no gorógói, etákkal añárar uore cánti no aibó. Tóile ítara zai holla zuraibó kene? Honodin no zuraibó. Tóile hé durot tákok maabala, hé nidi? Faiwara uthón no gorim, maabala hé durot tákok. Butoijja, butoijja zasé. Kaferore, kaferore sabut gorí, añáráre zasé durot raái di, uite Bangili maton, kola maton, Bangladece ekkán diyan zasé gagguwon, zasé Amerikane zasé nizam mari tákon. Noóile maabala yián duniyar mazé 193 nan dece sabut gorí lamai thú gorí asé de ekkán maabalare. Cáñguri diya foredde Britaniyattí, United Nationottí, European Unionottí. Zolti yiánore borok matai adde, wasir decót matai beggíne daut di, maabala yiánore tattí cáñguri diya foredde, Amerikattí cáñguri diya foredde. Hore? Ya, Amerikattí nize baze mata foribó, wasire. Musolmanor decóre sabut goijjé de hínore. Matar de asé né? Tóile sóitan hone? Muúmikká Allah zane hodún duk fo aró. Añárar hásilot gúne, tuáñra hodún duk fo híin Allah bade añára hoi no farom. Ótene, tóile añáráre sobse bora duk de de uite to hosóri, Borma, yián to hoó no forer. Sobse bora duk de de íba United Nation. Buijjó né, European Union, Amerika. Sóitan beggín ere, odode Israel dóilla, Amerikare sabut gorí adde, butoijja, Palestinor komore mara baine, e nosolo añáráre ite Amerikan adde itara beggíne mili añáráre hami bagara bai. Inti itara kuitta kuitta Moga adde military maribo no dodo, uite undu kuittaibo. Kuittaile mottor añáráre beci maille mottor zasé musolmanor dec ekkán diye mati uille, tar base híyanor mazé Amerikanor hañse zai, holla uraibolla buli. E híyanolla bori de. Etolla hotokkal duk fai híin Allah bade híin honikka hoi no fare. Yián complete híin beci durotti bos deri oman Joe Biden loti. Maabala híin durotti oman gori aidde. Azizi kurot faisalar nama clear ói giyói Rohingyar torofotti. Hamoc. Assalamu alaikum.